Igama lithi lithi glory. Ngifuna le move. Legama elithi ngesiGrike doxa. And igama elithi doxa, igama elithetha the brilliance of God. Uyabona ubulumko obuninginingi bukaNkulunkulu. Igama elithi brightness of God. Igama elithi radiance of God. Ligama elithi magnificence of God. Hayibo, anithi amen. Ligama elo elithi excellency of God. Now we are speaking about doxa. Khawuthi doxa. Now igama elithi doxa lithi as God as he is. Iglory yenza urepresente uNkulunkulu enjengokwenjalo. Awustrugglish, ustrugglisela ukumthethela, umkhulumela. But eligama lithi nje uma kuvela wena, kuvela uNkulunkulu. Ngoba you operate in a certain sphere othi mawungena kuso izulu likuhonorisha. Hayibo, amen. So ndithi doxa. Igama lesibili eliwakhuluma eligama lithi glory, kuthiwa ngicowboard. Igama elithi cowboard lithetha ihonor, lithetha iabundance, lithetha idignity, lithetha itribute, lithetha heavy. Uyabona xa kuthiwa ucele into enzima, xa ecela i-anointing uElisha, kuthiwa kuye ucele into enzima. Uyabona ayikho into epowerful njengento enzima ebandleni. Amabandla amaninzi, actually indlela amaninzi ngayo, into esishota ngayo ebukhoneni bebandla yile liyiphetheni into enzima, into enzima. Abashumayeli baninzi, yabona nje, baninzi nabahlabelelayo, kodwa apho siyana khona ukuthi le nto uyiphethe xa iweywa kwii-scales zakwamoya ishaya how much heavy, ngoba izinto apha phandle ziyafeyikwa, but into abanganakwazi uyifeyika into enzima. Cela into enzima, Elisha, kodwa ngoba uyicelile, xa undibona, it shall be bestowed upon you. Now Elisha wayioperate ngento eheavy. Iyabuya into enzima ebandleni engasufeyikwa ngusathana, engasufeyikwa zii-devil worshippers, something that is gonna be special. When it happens to the church, everybody will know, noba kasindisiwe, that this is God. Heaviness, cowboard. Now malitoliwa eligama elithi cowboard ngesiHebhere, ngesiHebrew, ligama elithi the physical manifestation of God among his people. Mna ke ndive, mna ngiyabaxelela naseClymont, mna ndiyikhalile le nto uba kuthiwa ba siyabonga ngoba uthe xa bebabini bebathathu behlangene sowukhona, siyabonga uba ukhona, sibe singevanisi, buqonda uba sisecaweni straight. Le nto siyibongayo ayikho, ngoba le nto siyenza apha ilinormal esiyenza nobukhona noba kekho, senza le nto, umthetho wethu, sihamba ngolu hlelo. Is very predictable ukuthi uyazi uhlele ekhaya inkonzo, into yoba xa uya ngo-12 ubuza nje ibingena nini, buke waxelela ubingena nini, baqedile kuwe. Le nto uyifuna uyayazi uba iyoba ngo-12 xa kuthiwa ingena iphuma ngo-1, so you simply go there ngo-12, futhi ke awuzuphoxeka ngoba it is the church as normal. But God is bringing something unnormal, something abazothi abantu beyipredicta bafike sekugqityiwe, bathi mabebuza kwenze njani, kuthi umni. Umnikazi wenkonzo, ngoba thina into esiyimanejayo, simaneja ukuthi makahlale khona. Igama elithi visitation, kodwa igama elithi cowboy lakhiwe kwisiHebhere, lithi to come and settle, ufike uhlale. Asizumfuna uThixo ofike egqitha. Kubi kakhulu ngoku, uyabona, sidinga uThixo ohlalayo. Asidingi Thixo mane sivakashele, ngoba amadimoni angokwa clever, agade elixesha sube ngekafiki. Uthi uyafika, sesinyophe sanyoshwa, asiseva naye, ubufikile. But God is gonna make us to discern. Yabona, sometimes funeka babe ready ibandla langoku. I'm talking to the church that don't only expect ukuthi uNkulunkulu uzovele east. Lithi iBhayibhile, umoya uphepheza buthanda khona. We just hear the sound, but we don't know which direction is coming. The Spirit of God is not gonna communicate nabantu abathile in the church athi ndiyeza. Sizothi sihlangene, avele from the source that we didn't recognize, avele from the source that had no background, avele from the source esandusindiswa. Babuzana abantu, wazi ntoni lwesindiswa izolo? I-answer ithi inkazimulo iyakwazi uspeed ama-processes, iyofika kwi-perfection. Now zintathu inhlobo zenkazimulo, ntathu. Ilese ndiyishilo, udoxa. But before uyofika kudoxa, kunenkazimulo ekuthiwa yi-prime glory. Prime glory, kuthulwe ngale nkazimulo emabandleni. Ewe, sihamba apha kookhawubhodi nooshekayina, kanti kwakho inkazimulo ekuthiwa i-prime. uNkulunkulu, that was the time of Adam and Eve. Inkazimulo eyayikhona ngelaa xesha yayingafuni i-gift of prophecy, yayingafuni i-gift of tongues, kodwa yayinkazimulo where God could make his people living in between. Prime yile nkazimulo eyamenza uAdam akabi teenager, yamenza uAdam akabi ngumntwana. The first time evela, wavele complete, wavela ematured, wavela eyindoda. Kunenkazimulo ezokhulisa abantu, ayizubavumela babe zii-spiritual teenagers, babe zii-spiritual babes, but is gonna overtake and make them complete and make them perfect. Shout hallelujah! Kukhona into ezibonwa ngabantu abahlala noNkulunkulu, and those things, they exceed the component of time. Abantu basazongayazi ukuthi how did you know, ngoba is bringing i-intuition yokwazi izinto oziphose kumfundisi wakho angakuxelelanga, ngoba naye engazazi. Ayisho lento ubungumfundisi wazi zonke izinto. UNkulunkulu futhi akahambi ngalo ma ranks. Uvela uthatha umuntu pha azi ngaphezulu kwakho, njengokutisha umntana aba kuthiwa i-genius esikolweni, wena ungutisha lo average. Uthi usaxelela ingane ukuthi ithi ingane iphakamisa isandla, wena ugqiba ukuthi kuphela kwendlela leya ebalwa ngawo lasam ukuze iyophuma kula answer. Phakamisa isandla ingane, ithi mina ngayikhupha la answer ndingayanga kule ndlela ubuyibala ngayo. Ndiyenze futhi short, uthi wena ngoba uzithembile uthi ngawuyenze. Inganithi. Philithi. Ihlehle yenzile. Phinde iphinde ephuthini ithi. Xa uthi uyaqala uyajabula uba njengoba ihlehlile nje ibhidekile ime nje ithi kanti ingena ku-intuition iphinde iye iphinde iyibhale yakugqiba ibeke i-answer efana le yakho iyibeke ibe seyihamba iyohlala phansi ube wena sowuqala uzonda le ngane uba le ngane le iyazigatsa uthi xa ngabe ubuza umbuzo uqale kuyo ngoba iyaku-intimidate. But people are still gonna be intimidated because God will arise and make sure ukuthi wena you are able to tap into God's intuitive knowledge ukubuyisela kwi-prime glory. Khawuthi prime glory. Unezinto ezingatishwayo kodwa umoya ongcwele uyakuhlalisa akutishe. Ayizoncwadi zonke, thina asifundi incwadi zonke ngoba sometimes osila nencwadi yofakazi bakaJehova. Uyabona xa usemtsha lula uze nalaa ncwadi ethi isirhogwa sikho. Uyabona ke xa uthi isirhogwa sikho sisho umntu osanda usindiswa. Umntu osanda usindiswa inintsi into emenza ayibalekayo, avele abe arest arelax uba yho kanti le nto ndiyisaba kangaka ayikho. So omnye wayikhuluma ngofakazi bakaJehova ethi ofakazi bakaJehova bagood ekukhulumeni izwi. Uthi ama Jehovah's Witnesses agood ekukhulumeni izwi, but amaziyona good ukumamela umoya. Athi amaziyoni avele nje into yonke ayispiritualize kaba uthi usaqala uthi uyashumayela vele kuphakama umuntu uphatha unyawo lam lunengozi lunyathela abathakathi, kube sekuhanjwa naloo nto kuqala isiprofetho kuthiwe ndibona amanzi amdaka. Phelile inkonzo emaziyonini ayoprofetha kuyosaphandle othi ufunda izwi nje kuthiwa hayi wena unyawo lam lunengozi lunyathela abathakathi. Ungena olwenye ukuthi hulisela laka sawu. Now xa udibanisa ama-Jehovah's Witnesses ezwini elibhaliwe ngoba ayikho into ereal kubo xa ingabhalwanga, even though kwambhalo lowo bewudistorta. Amaziyoni akanandaba nazwi, anendaba nomoya, but uNkulunkulu ufuna the balance. That is why lithi iBhayibhile izazi ezasiya ezasuka empumalanga zathi uma zihamba yalahleka inkanyezi irevelation yalahleka inkanyezi and God was leading them embhalweni kwaHerod so that inkanyezi ihambe nombhalo. Alibonge igama lenkosi. Khuluma mina, ndikhuluma mina ngenkazimulo, ndithe ngubani igama layo? Brian. Uyabona lizobuya ile kwembathiswa ngayo uDaniel mfana wami. Before umuntu awe, ii-lions nee-snakes were just pet animals. Umuntu wayengasozoyika inyoka, wayeyilawula athi suka apha ya ngapha usho enyokeni, naye iyazi uba mayirhubule uzibona icala eya ngakulo. Zange icinge uba umntu angabaleka inyoka, kodwa ngoku ungathi uyidlalise eskrinini nje apha nje, ingathi kuyavela eskrinini kube khona abahambayo bathi andifuna ukuyibona naseskrinini, sendisho khona apha into ebangasho njalo ikhona le nkazimulo. Uyayibona le ndikhuluma ngale nkazimulo ebisenza singaqalekiseki. Singenandaba noba umntu angathumela ntoni, nothing ongayithumela to us that will materialize. UNkulunkulu, uyabona njengoba ndisithi nje iya-exit, uAdam wakhuluma i-BSC ngosuku oluyi-1, waname i-animals, waname ii-flowers, waname all plants, wacreate ama-phylums, wacreate wayelwandle, wakhuluma indalo ephantsi kolwandle, yamenza leya nto ukuthi into efundwa eyunivesithi for 3 years, but with prime glory one day yakhuluma indoda yonke into wayikhuluma. Ngoko sabiza le nto wayishoyo, ibizwa ngumuntu ophika uNkulunkulu, kodwa athi imfene le. Uyive ngabani imfene? Ayinandaba uyive esikolweni. Siya esikolweni, kukhona into pha okuthiwa ngo-anthropology efundisa phaya iintlobo zabantu everywhere. UAdam wayinowa yonke leya nto, bade bathi ama-theologians xa ethetha wayefunela umfazi pha qha kwacaba uclever uthi imfene le noba ingasicutha ibe ngathi ngumntu. Wathi uAdam, itheni ndiyibona indlela ehamba ngawo nje uba noba ingazenza umntu imfene? Kuthiwa wedlulisa, wathi masidlule imfene, asizitshati imfene. Uyabona ezaa mfene zinamagama angafaniyo. Kuneemfene okuthiwa zii-Australopithecus, kunemfene okuthiwa zii-Homo sapien sapien, kunemfene okuthiwa yi-Australopithecus. Ngamagama azo kudescribejwa iskull, icapacity yeskull to think. Ndithi mna noba ingacinga kangakanani imfene, imfene inendawo kuthiwa imfene ingxaki yayo i-dichotomous, imbini, inobhodi ibe seyiba nosoul. Afike umuntu athi supersedes, abe nospirit, abonakale ke ngoku uzehlula zonke. Hayibo, amen. Imvuselelo ke ivusa leya nto kaprime. Ugwetyiwe uDaniel, kuthiwa makaye emhadini wengonyama. Xa ethi uyangena lapha, ezongena lapha, uqala i-angel iyoyala. Kuthiwa wadibana i-angel ivela emphandwini, yadibana noDaniel esiya emphandwini. Cha, abayiboni abaqhuma uDaniel, i-angel lidibana naye emomelezayo. That is telling him ukuthi ungoyiki ukuya emphandwini. Ingonyama zicelela uba kuzi prime glory ngoku, lo ozayo akadliwa. Wathi uba bamlethe, sathi andizifastile ingonyama, ifasting ayikhululwanga ngenxa bayibekela uDaniel. Zavele zahlutha, zambona esehla, zathi hayi, kudlalwa ngathi, singathi silambe kangaka sikufasting, vele siphathelwe inkazimulo yake yadliwa. Zambheka, zaprovide iwarmth. Kawuphinde uthi prime glory. Leya iyabuya bazalwana. You are not gonna believe it ukuthi we are not gonna need a transport to go anywhere. We are gonna need God. People here bazoshumayela ezindaweni bengenamali yazo. Hayi, ngithi kwabanye, how it comes into kokuba amagqwirha, bathakathi, kuthiwe bahamba ngesinkwa nomshanyelo, thina sibheke airport idura kangaka, dura kangaka i-airport. Bakhona abantu abalapha abakaze balithole ibhanoyi. Ndithi balapha zange bayigibele ibhanoyi. Vele nje kubekho nje abantu okwazi ukuya eSaudi Arabia silele, le yanto ahamba ngayo faster than the aeroplane. Futhi mina ndiyayidinga lana ngendlela engixakeke ngayo, ndike ndibone ngama iyandilibazisa iflight. Ngendlela engixakeke ngayo ndidinga something. And uSathana ayikho into ayenzayo engazange ayikophe. Le yanto ayenzayo yifake, ukope ipresence kaNkulunkulu azoyenza. Mna ndinendoda recently ibindibalisela, ithi uthe uThixo mayiyoshumayela le kweza islands. Wathi mina nginamali. Wathi uThixo, I don't need your money, go to the airport. Yathi le ndoda, ndifike ndithini e-airport ngoba andinamali, kufuneka itikiti? Wathi xa ufika e-airport ngena kwenye indlu ezongena kuyo, iyobe ingenamntu loo ndlu e-airport. Xa ungena kuyo ufike undilinde. Yangena laa ndoda, ibambe instruction, yangena kwikamera elingenamntu, yalithola e-airport. Ide isahleli khona e-airport, ayazange uba kwenzeke njani. Ithe ithuka yabikwi-Ireland ebithunyelwa kuyo yi-Prime Glory, wabhatalelwa yona uPhilip. Kwathiwa uyalibona nelathenwa likuleya nqwelo. Kwathiwa wathi esayibona lithi iBhayibhile, wazibona sephakathi, sebuza udrayiva, ebuza uba uyazazi into ozifunayo. The gospel is needed with speed, is needed with miracle. God is opening a Prime Glory to function again. But ayizufunctiona ngoba ithi iBhayibhile, the glory of the latter house shall be greater. Now usuka kwi-Prime Glory uya kwi-former glory. Former glory yileyo Elisa, yileyo Isaiah, yileyo Ezekiel, yileyo of man o-Enoch, men of God babe operator. Olaa gcobo le-Old Testament lugcobo lwe-former glory. But uthi uThixo kule yethu isizini, sendizovala njalo, uthi kule yethu isizini sizothola i-Prime Glory plus the former glory to produce the latter glory that shall be greater on both of the two glories. Lento sizoyibona ayizange yake yabonwa. Yile lithi iBhayibheli, something engazange ithi qathe emqondweni, something that the eye has never perceived, something that the ear has never heard. It is for the latter glory. Ndiyibekele the church of the last end time. Lezi zinto sizithethayo, God is gonna perform more than we say. We are gonna see a lot of creative miracles as never before. Sengisho laa nto uba bazoya bexhwalela, bangavuki kwi-wheelchair kuphela, bamile iinyawo, bangaboni amehlo bekhona, athi akhushwa besilwa, akhushwa ngemela. We are gonna see the growing of eyes ngenxa ye-latter glory. Kukhona ezinye into esozibona, like the movement of angels. I-latter glory isiphathele i-movement. Asizukhonza sedwa, sizokhonza ne-movement eyabonwa nguJacob, wabona engelosi zihla zinyuka in the latter. Sizothi sikhonza, zihle zinyuka, zithatha i-worship from the church ziyise headquarters. When the glory goes up and the glory of God shall come down. Alibonga igama lenkosi. So we declare, let it be so. We declare that le nkonzo ikhona namhlanje. It must be the church to launch, to launch, to launch. Sizolauncha la, sizolauncha imove kaNkulunkulu. Le nto esiyenza la ngegama likaJesu ayiseyophinde ibe undone. Akusekuba ngathi le nto, no devil shall cancel it, no devil shall make it ukuthi ayibe ngathi ayibhadlile. Sizolauncha imove kaNkulunkulu yenkazimulo. Shout hallelujah! Shaka mosika rika kakashika bosia rebebe siyanda ramosha hura hura huka ramoshika. Woo! Hallelujah! Hayibo, hallelujah! Hayibo, hallelujah! Kwiincwadi zasezulwini kunencwadi ebhalwayo ukuthi imove yenkazimulo namhlanje ilotshiwe, namhlanje i-unleashed. Ii-effects zale nto eyenzeka la ziyobonakala kude. It will have far reaches. Shout hallelujah! Woo! Into uSathane becinga uzoyibamba akasayibambile. UNkulunkulu uya-overcome, uNkulunkulu uya-overtake, u-overtake isikhathi zokuhlala phansi siplane. Sizobona uNkulunkulu esenza into ingekathandazelwa kodwa yenze, ingekafastelwa kodwa yenze. Shout hallelujah! God is about to unleash the move. Hayi bazalwane, ngizwa amandla, ngizwa into ekuthiwa i-power of acceleration. Njengoba ngime kule ndawo, we decree, hayi bazalwana, kubuya amandla okudeclarisa, amandla okuproclaima. Siyabhala ukuthi le mini is different. Siyabhala that the devil is late. Siyabhala akukho nto ezostopha le nto yenzekile. Hayi bo, haleluya! Awunyakazi, ushaya umakhelwane ngo-high five, uthi, "I believe something has happened." Hayi bo, khawushaya umakhi, uthi makhi. Khawushaya umakhi, uthi makhi, kuyenzeka. Yithi makhi, kuyenzeka, kuyenzeka. Is a good time for you to be a man of God in this generation, to be a woman of God in this generation. Ah, uJehova uyamuva. Hayibo, haleluya! Uma inkazimulo kaNkulunkulu eyayibonakala koMose, iShekinah glory eyayibonakala koMose, athi uJehova, "Ngizodlula, uyobona umhlana wami." Thina sibona imhlana, sibona i-strong room every day. Hayi bo, haleluya! Thina sizubona umhlana kaJehova, kodwa sizobona i-strong room. It shall be our home. Lastly, andikutshele le nto. Hayi bo, haleluya! Lithi iBhayibhile, akuva uEli ukuba umphongolo kaJehova uhambile, wayezwa kwathiwa apha lo muntu wayemripotela wathi abantwana baka-Israyeli bathe sa in the presence of the Philistine, babulewe. Wathula uEli, wahlala esihlalweni sakhe. Yaqhubeka le chapter yathi abantwana uKing Saul noJonathan, they are dead. Wathula uEli. Yaphinda yathi le reporter, "Your sons nazo sifile." Wathula, kodwa wathi xa ithi umphongolo, kuthiwa indoda engu-Eli ye-leadership aqingqike esitulweni yawa, ngoba yayisithi, "Ndihlala kanjani esitulweni engekho uJehova? Ndihlala kanjani esitulweni umphongolo ungekho?" Kukhona amadoda azoginqika nesitulo ngoba uJehova uzobe muva. Ayikho into yokuthi wena uzo-operate ngesitulo sakho. Ziyawa ngondithethayo, yawa, yawa. Isitulo si-right masiseva, but zingedluli iministry ziyawa, yawa. Into eziwisayo i-move kaNkulunkulu. That shall be better le esingazuvuna ngayo. I feel to say to all of you, ake sime ngenyawo, and I tell you, it is recorded. Le nto esiyenza apha, it's not like the normal service that we normally do, but it is the service where we say, "God, sivula i-portal, sivula i-portal eSouth Africa." Nase South Africa siyivule KZN, nase KZN siyi-launcha la, the present and the current move. Kuyenzeka as I speak ngizwa amandla athi uNkulunkulu, "I'm doing the shaking, I'm doing the shaking." Is shaking every structure, is shaking every area of our life. Politically, God is shaking. Socially, God is shaking. Not only those departments, but spiritually, God is shaking, is shaking all over. I can feel the waves of the current move of God. Are you ready? I ask you, are you ready? Are you ready to tap in and connect to this current move, that when they see you, let the glory of God be revealed? And whenever you put your feet in any area, let the strongholds disappear. Let the territorial spirits that were in governance, they must move, because your presence and embodiment of the presence of God. Shama. Glory to Jesus. Umoya Oyingcwele is announcing a new season. And we have to embrace it. Glory to Jesus. As the man of God is speaking, I can sense and hear this is not a sermon, it's an announcement. Glory to Jesus. God is announcing, is declaring a new season. Now okwethu masi-embrace. Kube yilona lo wathi, "Inkosi, ngiyavuma. I want to become an agent of your glory." Glory to Jesus. Hallelujah. Kwinkonzo ongibizele yona, I don't want to operate ordinary, but I want to become an agent of your glory. I want to move as you move. Mantaka palabako shanta. I want to move as you move. I want to be prophetic. I want to move with the cloud of glory. Kala mashanta. Nansi into uNkulunkulu ayenzayo. Le announcement ihambisana ne awakening, quickening of some callings. Kunabantu who were sensing a call in their lives, but yahamba yaba dormant. Kodwa uNkulunkulu uyayiprovoke, uyayiactivate ngegama likaJesu. Abanye bazi baphila an ordinary life, kanti inkosi kukhona la ibabizele khona. God is activating some assignments. Ulapha nje uyazi. Ukuthi uNkulunkulu ukhulume nawe. But ngiyezwa uNkulunkulu esakhuluma as he's ushering us to a new move, to a new season. At the meantime, God is activating. Glory to Jesus. Your assignment, your divine purpose. UNkulunkulu uyayi-activate and into ebalulekile ukuthi uku-operate kwethu njengebandla, we must operate in glory. Hallelujah. Hallelujah. God is raising an army, bathandekayo. God is raising an army. You are not going to be ordinary. Close your eyes. Uthakathiwe namhlanje. Ngeke usafana. And the devil is a liar. Umuthi wasezulwini utheliwe phezu kwakho. Mangabe uprofeta, uzoprofeta on another dimension. Mawuvangela, uzovangela on another dimension. If you are an intercessor, you are going to pray on another dimension. Unyawo lwakho lufike lwanyathela kwi-sanctuary. You will never be the same again. Cela worship team ize ngaphambili. Close your eyes. Lift up your hands. I can feel in my spirit. Jesus. Madoda kaNkulunkulu akhona la. Oh, bathandekayo. Ha! Hey! Hallelujah! Ngiyacela ukuthi labo because I believe ukuthi kukhona uNkulunkulu akhuluma kubo specifically. If you believe ukuthi khona into uNkulunkulu angibizele kuyo. God ihambe yaba dormant and God is activating me. Kwabanye uNkulunkulu uyakhanyisa because they were lacking direction. Please come forward. Come forward. Come forward. If ispace singasabibikho nime nje passage. From the rising of the sun to the setting of the sun, your name is to be hallowed. Mandala ba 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 ba. From the rising of the sun, Shahatukasaya, to the setting of the same. Abazoza la ngaphambili kanti bazo operate, they are going to be exposed. They are going to be exposed. Those who are coming here with the evil agenda, they are going to be exposed. Prophet Twala, if you can lay hands. Dr. Mvinjelwa, can you just touch? Cela ibandla liphakamise izandla. Pray in the spirit as they worship, as they worship, as they worship. Just pray in the spirit. Just pray in the spirit. Just pray in the spirit. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Ngegama lika Jesu. Woo! Ikhona into inkosi ekubizele yona. Ikhona into inkosi ekubizele yona. Ikhona into inkosi ekubizele yona. There is a divine assignment. Manta pakata pakata paka. Jesus. Henta pakata paka rabasho. Hente pelika pala kushanta. Rapanto. Jesus. One touch is enough. Mawusubeke izandla, you can go back to your place. One touch is enough. uNkulunkulu uya activate ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ibandla lonke liyathandaza. Jesus. Ibandla lonke liyathandazwa. I can hear a sound of revival. Yes. I can hear Hallelujah. a sound of revival. Kapala ba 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 ba. Kapala ba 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 ba. Kapala ba. Don't look down upon yourself. Don't look down upon yourself. Ugcotshiwe. Ugcotshiwe. Inkosi kwembathisile. Don't despise your gift. Don't despise your assignment. Ngegama likaJesu. Ulamasha. Entele mentele. Kelamantola mashanta. Akekho bheka omunye. Thandaza ngathi wedwa endlini. Thandaza ngathi wedwa endlini. Hallelujah. Kunento ezokuluza uma ungaconnect. Kunento ezokuluza uma ungaconnect. Close the door of your mind. Close the door of your mind and begin to connect. Yila mashanta. Kwabanye inkosi izoqalisa a new thing in their lives. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. A new thing. Yes. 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 God is doing it. God is doing it. Ramamamamamakashada baba. Ake sithandaze bazalwane, ake sithandaze nje. Just pray in the spirit, pray in the spirit. Pray and forget about everything. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Shapapa katala. Entele mekete pelekedesh. Intakapa. Ikhona into eyenzakalayo la endlini. Kukhona umlilo engiwuzwayo ngegama likaJesu. I can feel, I can sense in my spirit. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. The atmosphere is conducive enough. Ngegama likaJesu. All you need to do, you must tap in. Ngegama likaJesu, just tap in. Just tap in. Just tap in. Just tap in. Hela shatapa. Kuyenzeka. Kuyenzeka. Woo! Bayembatha. Bayembatha. Kunengubo esiyembathayo. Kunamandla esiwembathayo. Ngegama likaJesu waseNazaretha uzakwehla kule ntaba. Ungomunye umuntu. Pray, pray, pray. Pray, pray. Pray, pray. Come closer to God. Come closer, come closer, come closer. Shapakatala. Draw near. Draw nearer. Ngegama likaJesu. Oh Maya la. Oh la Maya Kantala. Some gifts and ministries are activated. Entala akada sontala. Ikata pakaraba koshanta. Entele makantola mahasa. Inteke pelekente. Urama sante pekeli maosanta. Ngizwe inkosi ithi vuka mkhono kaJehova. Batha amandla akho. Ngizwe umoya engcwele ethi vuka mkhono kaJehova wembatha amandla akho. Izawuqala eKZN. Izawudubula all over ngegama likaJesu waseNazaretha. Our eyes are closed. Mandala ndozanda. Prophet Twala, if there is something umoya ongcwele ayibekayo especially in your heart, feel free, feel free. Feel free to come and share it. Endelele shatalala. Kusukela masiphuma kwi-COVID, uNkulunkulu uthathe ibandla eSouth Africa la ngama intercessors lanyuka njengo Elijah laba on Mount Carmel, the mountain of birthing of a new season. Ndabezitha is instructed by the Holy Spirit to give me the opportunity. I was not going to ask for it. I'm sure uMoya oNgcwele wagijima waya kuyena. Because I'm standing here, I understand ukuthi this is not just an ordinary gathering, but it's an alignment of what is happening in heaven. And uMoya oNgcwele uthi, yes, release this word into the atmosphere of South Africa, because by this gathering, a portal is open in the spirit that will cover this word and protect it until it comes to pass. Emva kokuba isithunywa sesibuyele ku-Elijah sithi ngibona ifu lingangesandla linyuka ngasolwandle. U-Elijah gijima kutshela u-Ahabi abophele inqola zakhe namahasha agijime angazabanjezelwe imvula. U-Elijah lithi iBhayibheli yena wasukuma wabopha ingubo yakhe wayiphakamisa wayibophela ukhalo wagijima ngezinyawo wadlula amahashi nezinqola zika-Ahabi wayongena kuqala eJezreel running on foot. Now the Spirit of God says the church must be ready in South Africa. Because in that instance, Elijah represents the church, Ahab represents the government. uNkulunkulu useshintshe isizini in the spirit that allows the church to run ahead of the leadership of the country. I know it's big word kwabanye, but it's what God has spoken many years ago. Ukuthi when he aligns South Africa for her prophetic destiny, he will make the church to be ahead in the nation. So this is going to start very soon. We're going to see people that God is going to raise abazoba ne anointing and grace from the church that brings solutions to stubborn and problems that have been in the country for so many, many years. So it's a season of the church to run ahead. To run ahead. Now the Holy Spirit is pleading with the church to stop doing things the usual way. He has prepared for you to run with men and with horses and still come up front as the church. So it's a word that we all need to embrace and hoover over it in prayer, brood over it. God is releasing it as a seed. He's releasing it as a seed in a very short space of time. You will notice our government throwing in a towel, saying we no longer don't know what to do anymore. Countries that used to support our nation will close their doors to South Africa. They will turn aside. The government will knock on many doors that used to open, but they shall not open, creating an environment for the church to be ahead. And lizophakama ke. Bese inkazimulo yabonwa abaprofeti ivela beyond the rivers of Ethiopia. Ethi beyond the rivers of Ethiopia, from the coast of the sea, the daughters of my people shall arise. And njengoba uNkulunkulu ade ekhuluma lapha ngomfundisi uMvinjelwa, this is an unstoppable expression of the glory of God. He will accelerate a lot of things. Even the weakling among us will run faster than the fastest horse, will be stronger than the strongest ox. That's what God is preparing us to do. The reason I'm sent to speak like this is so that we can get our midwives that are going to brood over this word. We don't have an option as a church in South Africa. This is our assignment. Asinayo enye. This is it. And it has been declared. It has been declared. As umfundisi uMvinjelwa ekhuluma esezovala, I see ngibona ngathi kuyavuleka esibhakabhakeni ukuthi. And the Spirit says, yes, this is the moment. Let this word be released to the atmosphere. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Bathandekayo, ngicela ke sime ngezinyawo. I'm happy because we are capturing this service. And this prophecy, we are going to cut it and send it to intercessors, because we need to labor and travail and partner with God. Like Elijah, uma uNkulunkulu esekhulume naye about the season of rain, Elijah had to went up to Mount Carmel and pray, partner with God, God's season or agenda, so that it may manifest. Kunama prophecies angathi noma evela enkosini kodwa angamanifesti, singawa experience, because ashode ngabantu abazothandaza ngawo. So kuyathandazwa ngesiprofeto. So cela ke kuba as they lead us into worship, we are going to just take 1 minute. Sithi, Lord, thank you, and siyayimukela lento oyishoyo. Siyayi-embrace.